İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Abdullah ibn Yusuf diyen kişi hadis sözü yapmayan idiyi deydi. Bu ustazdan tercüme alın eşk Bu kişi deydi bizge Malik Sa'idul Makburi'den hadis sözü yapmayan idiyi deydi. Bu lan hem tercüme alın Bu lan da Sa'idul Makburi diye adam Ubeyd ibn Cüreyd diyen kişinin rivayet kılıyordu. Bu nayet büyük tabi en yani başta tercüme Bu tonca katın bir yerde çıkışı. özə tabinin bu spesifikdən Nurgun sahablardan hadis alınğan. Cümlədən məsələn ə, Abdullah ibn Ömər, Abu Hüreyra rəziyallahu anhu qətarlıq sahablardan Mədin dədi söygəndə, çünki bu adam Mədin də yaşığığan, yəni məskinlərdə. Şonlaşca bu adamnı mədini deyimiz, yəni mədillik deyib. Ülüməllər Bahabəgə vaxtda nəhayət şəncilik deyiğan böyük bahanı bəli. Bu mühəddislər birildiğan nəhayətdir.

Tört çılık kılırsa, ben devamlı kılırsa görme. Tört çılık kılırsa, senin etrafındaki dostu, yaralarında ne hiç kimse kıyan bu işini kılmaydı. Diyen Abdullah ibn Ömer, ne mi o? Görev, ne mi o mesele o? Diyen bu adam bundan da Ben senin birinci kıtım kıyan köyge işim, bu şu pekat Beytullah'ın ki, Esvet bulan bilen, Ruknul yamani ruyi bulns baytulloniki to'rt bulon bor to'rt bulongning ichida faqat ichki bulonni siylaydi ekanda bu odam birsi hajrul asfal va bulong biri aaaniki ol dediki yamani bulong ya'ni buni yamanga qaraydigan bulon chunki bu ichki yamani deb atalgan ichki yamani bulong deb ya'ni bu yamani shu yamoni bulonning oqisi majur asal bong yamani yamoni kelmisni buyda oh ishlatgan ішкен жесе сән мында терлік аяғыларыны кейді екен сә да, бұ дәуірлерді бұ ашланған аяғыларыны кейді ға тер аяғыла құрым аяғы дейміз бұнда аяғыны кейш найт бір қыл бай ашатылықтың бір ішпадесе көпен кішілі үші ашылымайлым ашылашқа найт қымет бағалық ішкетуді пұл кетуді сәрпият кетуді şu tiyerini kurtuplam, yani sel onu bir uyan bir akıllı şunu ayak tutuplam ki de köp edemle. Lakin bek bayağı şart, onda adamla, yani şu kırım ayaklan ki de edem ahtada. Yani mışta ki dedi. Üçüncü mesele, bir ademde sen serak boya ediken sen de şunak değildi. Bir ademde ya kimi mu ya saklı bu namelum. Belki kimin buluşu mümkün. Belki sakalın buluşu mümkün. Demek ya kimin ne ya saklananı sen sırık boyu aldı sen. dördüncü mesele Mekke'de sen şu hiç kıldığa vaktında hem adam zulhajce inim ini köken zamanla bula ihram bağlasıydı. Yani telbieyle lebek Allah mülebek dep şu yukarı avaz lebek it. Şuna çıpçık dedim de. Lakin sen

тая қылдыған уақытла пәйтлә болғашқа таярлық пәйтлері әрпатық шықшы үшін шоған бұны тәрвия күні әні су ә, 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 түрлік ашық түрлік қатарлық нәрсіләні таярлайдыған күнді мұшу бәкірек ашыр маалеттер вайат қылынған тон олып әмді шын олан Абдуллах ибн Өмір мұндақтап жауап біріп ammkb to'rt bulun kelsak payg'ambar alayhilomniki faqat musha asfat buluni bilan yamoni bulunam sinlii ko'rgan edim shuning uchun qilimdemoqchi ammo bu xurum oyoq kiyish maslisga kelsam payg'ambar jungsiz oyoq kiyganligini va shu jungsiz oyog'ining ichida ichida turib shunda tarat o'anliqni ko'rgan edim dedi avvalga qaraganda bu oyoq bizniki sopmi kalarimizga o'xshash oyoq bo'lsa keraks sommaylam suvni qutubidan o'tkaziblaqbdanq man kelgan shu oyoqni kiyishni yoqtirib qoldim yaxshi ko'rib qoldim ammo seriqqi bo'yash masalasiga kelsak payg'ambar alomniki shu seriqqi bo'y'anliini men ko'rdim

labbaulloh labbaka boshlaydi shuning uchun man rasulullohni to'g'rab mqil dedi demak bu hadisda bizga bob bilan munos quyuq yerqyiya'ni shu oyog'ining ichida tug'izib putni shuna tarat oladi ya'ni putni juadi degan masala imom buxoriy rahmatullohi mushu nuqtani asos qilib turib bu umum bir hadisni keltirib o'tadi bu yerda demak

bo'lgan bo'lish kerak bu ixtiloflarga ko'ra abdulloh ibn umar bu ixtiloblarni tigini yilduzini yo'qitish uchun mushu o'zinki qilmish orqali rivoyat orqali xotim bergan bo'lishi mumkin chunki ruknil yomoni bolon bilan hajrul asvat bo'lni ibrohim alayhialt vasalam kabini dastlabki bino qilgan uning o'zi ammo uning qriniki iroq tarafniki masalan bu iki bolon masalasiga kelsak bu şam bulondaymız onu bu işki bulung İbrahimin səatı desəm sağa onun özü emas bu kesirligən Ərəblər dövrüdə Qurayshlar dövrüdə Şonlaşqa Abdullah ibn Zubeyr Kəbənin əşu İbrahim Əli səllallahu əleyhi və səlləm sağan 4 uld 4 bulung boyunca sağa vaxtda yığılıb bu adam 4 əş Kəbənin ki həm bulongu siligən keyin Əcizlik zamanısında yana əslədik Qurayshlar dövründəki 6 قيت وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين